Iya. Sakit takut gigit apa ini nomor-nomornya? Bang Joy. Gimana? Ah, Kasih makan Bang Joy. Ah, kagak ah, mau udah digigit ah. Lo mana giginya aja pakai gaji. Ya ilah, lo orang ngiatin aja. Ngomong-ngomong, tadi pagi lu pada ke Geraha gak? Ke Geraha. Ada apem. Lah kan gue pesen apem. Ya, pesen apem cemberut. Apa cuma? Kagak ada yang cemberut, tadi yang Lah. keriput. Lah, ada yang keriput. Iya. Lah ilah lah. Lah kali aja ada gitu namanya apem-apem nyungsep. Empat meletak-meletak banget itu apem. Jadi minta lagi lah. Bikin dia, bikin dia. Kemana? Ini beli di mana, Lan? Ini, Lan? Beli di mana ini? Ini jauh. Jauh. Ngeri banget deket ini gua. Ngeri banget diselodot kemana? Yang matang ya, yang merah. Yang rada matangan, Nir. Kalau bisa yang rada manisan kayak muka gua. Gede-gede gitu. Ya, Dukunya udah dipotongin. Udah dipotongin. Nah, potongin paling bagus hari Jumat. Biasa ngajak Jumatan dia. Muridnya wah Jumat. Justru Jumat ya. Iya. Tangan gua ini. Ah, udah, gua mau serem banget ngeliat mukanya. Tuh lagi diliatin itu jambunya tuh. Enggak, jambu apa gua diliatin ya? Oh, lagi kasih jambu dong. Buang buruan, Bang. Bulan bang, petikin katanya, lama banget bikin jambu katanya. Perut gua udah lapar banget katanya. Udah nih, jangan banyak-banyak. Iya, sekilo cukup. Mau hujak mana? Dah, loh. Dah, Galanya tempanin lagi dah. Coba itu sampai batang-batangnya kena. Pengen ngeliatin ke atas sih. Udah ngeliatin aja dia lah. Iya, Bang, Iya. buruan, Bang. Buruan bang, petikin bang. Bang, buruan Udah bang. kagak sabar, Bang. Udah kagak sabar. Ah, ilah, gimana?